Marco Tutti Perché credi che sei il migliore per questa posizione? Prima Perché il mio italiano è perfetto Secondo Sono molto bene con la lingua del corpo Quali strumenti? Vedo molto bene come raccontare Vespa Nella strada molto strada Non è facile Sono un uomo reale Sì Sono un uomo reale È importante che sei un uomo È un uomo reale Ma non è molto Grazie mille Grazie mille Grazie mille È un uomo reale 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 Yearsi зati L' reporting L'amore Un altro amore. Marco... Chiedi a survivare? Si, si... Si... È ora di un incontro? No... Come... Can... You do that? That's Apple. If... Let's meet... Hello, sweetheart. Let's get straight to the point. Sofia... Marco... Marco... Sofia... Such a sweet couple. Any questions? Borden is tomorrow. To be continued... To be continued... I'm gonna love one man till I die Can't help loving that man oh my Tell me he's lazy, tell me he's slow Tell me I'm crazy, baby, I know Can't help loving that man oh my When he came away, that's a rainy day And when he comes back that day is fine The sun will shine Excuse me, you Moses? Do I look like someone that can't surprise the water in two? Can you? Fuck now! Fuckin' hour! Of course I am! Come on and let's run this fuckin' hack Come! Ah, le couple de français! Bonjour, monsieur. Ah ben voilà, on a trouvé qui va nous faire la popote Euh oui, par contre j'espère qu'on est bien en première classe Parce que moi je demande le cinclatement tout de suite Mais oui, bien sûr, bien sûr, je vous en prie Allez! C'est ça, allez-y, je suis chouette OK! Je sais pas d'où vous venez, mais vous êtes plus que bienvenue Grazie a tutti E benvenuti amici miei E la pizza, tutto il mondo è inizia E un conto su voi per agrandire la famiglia Presto, presto Ma dove vai? No, no, ma dove vai? Resta con me Pronto, ho fatto un culo Eh Let him go He may not survive But they will be happy La pizza, tutto il mondo è inizia E un po' di più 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 Come and help, love is not mine, oh my lady. E io che fai a tra ora? Va bene. Camera rolling. And action. Bienvenue, le tiran. Bienvenue.